rhwng hwc a figar, dim ond dwywaith maen nhw wedi llwyddo. A'r gwrth gyferbyniad gyda Rhys Priestland sy'n nawr yn derbyn y bêl. A Nelly chwe gwaith, llwyddo bimp o weithiau. A sawl un o'r einio bellter, ond dyma Mike Phillips bant. Dyma'r Mike Phillips sy'n ni'n gyfarwydd ag e. Y bas nôl ti mewn, Shane Williams yn croesi. A'r ddyrchog gan y mewnwr. Shane Williams nôl. Mae'r trosiad i ddod, allwn ni byth a chymryd hwnnw'n ganiataol. Ond unwaith eto mae'r gwael chraith nôl yn ddi. Do fe nath Mike Phillips yn dda fan hyn, lot o gyflymdra. Adfen oedd e reit at yr ysglis, felly oedd rhaid i Shane Williams i ddod nôl tu fewn. Ond oedd hi'n anochel erbyn hynny. Oedd na Kerry o dir ar yr ochr dywyll na. A Mike Phillips yn adweithio yn gweld y posibiliadau.